Gisel enggau Jesebel nya kumpulan dua pra. Lalu minta kita angkat ngambi hadiah kita. Kumpulan dua Asher, Jesalin, Gisel enggau Jesebel. Angkat. Ha, tu kumpulan dua ke bulih nombor dua pertandingan warna tadi ya. Pra, kategori pra. Okey, tepek ke jari. Tadi, ambil sida nemu ngela, jadi diatu kita ngaga sida ngela. Ready ya? Enda ulih ngambi nya wakil tau ambi iya dulu ngambi enda tinggal dia dia ngambi enda enda ngiga iya agi indai tau ngambi ambi okey nombor satu kumpulan satu. Iya nya Terato Leopold Ari Kumpulan satu Atau udah pernah jura haa. Hmm. Dia siku lagi. Okey. Tahniah ngagai kedua-dua ti kumpulan prasekula. Okey, terima kasih cikgu. Okey, tu ek Budi ya. Last. Tadi kan warna tadi kan? Oh, julau deh. Cina kita kisit julau. Cina kita semua. Okey, kita bini tinggal tadi nyampai kajian untuk budak kita dengan warna. Sida tu bisi tiga pasukan ah. Nombor tiga iya nya Alvesta Entri. Sampai ke jadi. Ah nya berenang sang. Nya nya main saya. Sampai ke jadi. Water keyboard tu, keyboard, keyboard kucing ni tu. Ya tu. Ah, asuh gajah tapi minai lagi. Nai enda lekat nya pia lain enda orang tu meri neh. Ini banyak tau ninggai pulang tu. Ya, kategori satu. Tiga kategori nya satu sebengkah. Jadi ke pertama tadi. Sally tu dara bungas bedau kala belaki. Jaga adik Sally. Okey adik. Wow. Nya Sally tu bela bukit. Okey. Itu kita lagi tanggal peserta ketiga. Nadai orang ke sayau kitai okay. Anang mulai ke bekinuk meh gawai tu okay. Sama kitai berami. Nyadi sama mega kitai nyaga keselamatan kitai anang enda ingat ke nya okay. Nya pesan aku. Nyadi pegila nya aku tu nanu lebuh pengawa aku tu mayuh ba Malaysia tu meh enda keselamatan pila aku tu pila keselamatan nengah ruai tu ah. Pia mega nyadi tuai pengabang enda muka mukai laban nya meh pengawa kitai ke lama udah ngelandik tudah Pai Suil minta ampun Pai Suil laban enda ulih. Ok lah. Nyadi aku udah dipadu nyadi tuai pengabang nyadi temalan aku dipinta aku nya nyadi step nya Pai Ata satu dua Apai Wek tiga Sambang untuk kitai begian ulu nyin nya. Laban nya aku milih nya tadi kena kitai ngelaban baru ke nya orang nya ila kitai ngambi orang. Aa nyadi enti kitai enda ngambi ambang sapa nemu ngajat kitai ke sida ulu nya. Au aa he kini nemu ngajat. Okey sorry sorry salah. Sagu ati. Okey, sapa rumah menyerang tu? Sebut nama ya sapa? Apai sapa? Cas dulu. Ah, tentu rumahnya baru pecah dia diri sebenarnya kena rampitnya. Dalam tumpau kena baru ya. Apa penyalai? Siapa Ratu Bubulan tu? Siapa? Siapa nama ya? Apai siapa tu? Bila sila nanti siapa bila sila tahu nanti bila sila tahu cabai. Apa tambah? Apa dia? Jas baru. Ya, ya, main game. Apa? Untuk makan rumah kau dia balik dia jauh ke rumah. Kena dia jadi rumah kita. Jadi ke rumah. Nyadi enggau peluang tu aku ngelalu ke penatai bala kitai ti bisi datai ngagai rumah Libau di Sepangah ditu bayak ka ari menua siti ari menua siti aku enda nemu mayuh penatai kitai ti peda aku. Ari Sarawak pun endang iya kitai nemu Sarawak ari Malaya pun bisi, ari Sabah pun bisi pupu raban bansa kitai ti ngintu ari gawai baka ke taun tu. Tu meh aaa peluang etnik di menua kitai tu sebela diintu pupu. Program ke ka belajar kitai sampai ngiling tikai la. Ok dipersilakan. Terima kasih ngagai Pemata Randau tauka nama nya pemegai luba ribut tukang kangau dia Mister Billy laku SU JKK rumah kitai. Pia mega aku berasai bala komiti gawai iya ke amat landik ngatur pengawa. Nyadi utai nya tadi ha utai ti pasal nya anang asoi naka tu aja. Lak ke iya mansang. Di pia mega enda aku ngelengka ke jaku nama tu jaku pengelalu aku ngagai kitai serumah jadi selalu ngatur program siti ke meri peransang tauka sadu ati ngagai nembiak kitai ke serumah ke mujur dalam pelajar. Cadangan nya amat manah. Nadai lebih manah nya. Ambi kitai nya tau meransang nembiak kitai. Ati ke atur munyi ke sebut tuai rumah tadi mai pengerindu semua kitai. Aku duduk dia tadi ba ke duduk beratika gerija. Ukai ke ngumbai gerija nya chapel kitai enda manah, manah dia. Tang ke meda pengelandik, pengelurus, penampak ke dia kena panjai api. Nya meh nanda rumah kitai bisi penurus, bisi pemaik. Ari nya iya bisi pemujur. Puji Tuhan laban utai tentu berubah. Ari jai ulih manah. Hah, enda meh tau. Diatu aku mai jaku siti ari Bup Kudus. Pai bala anak Roh Kudus. Amin. Aram kitai ngenang Jesus, okay. Ba nama Kristus. Ada lambar au. Lagu Aram kitai ngenang Jesus. Okey, kau dah utai. Satu, dua, tiga, Lepas kitai betau pengilap kita tetap kita ke indu kita guru kita gerai kita nyamai kita bidik kita landik kita limpah kita beratur tu kaya raya kita tulang minta ulih start Ambi ke kami nyelai rita ngagai nama Selamat baru semua. Okey. Aku ka ngiga ku bala kumang tadi aku. Ka ka interview bala kumang aku deh. Selamat tahun baru. Hey. Selamat tahun baru. Ya, selamat tahun baru. Okay. Au. Selamat tahun baru semua. Okay. Nama tu baru manih mai ai nya nah. Nama tu baru. Nama tu baru. Nah. Hari gawai selamat tahun baru. Kenal mang ega. Ya. Lagi bertemu. Eh. Hirup eh, itu baru na. Ya, bos. Eh. Ya, ya. Au. Au. Okey. Au. Penyayi nyukin tu rumah. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Udah, udah air tahun baru kita, air pengayu udah. Ya, apa?